Rong asar tumapan appointment notification alo CEM marideng pen ke pajerpon. টিবি আকিস অপুথাক প্রধানমন্ত্রী টিবি মুক্ত ভারত অভিযান আতম পেন চেরক তকমে কে পাদপন নিংকান ইসি প্লেংপ্লে লাং পেন সি কুতি কুতি আতাংকা পেন কাসেলামা তোবার হেনোলা APSC 2020 asablang angthek klang tanglo Pereni paing koi raisiarni dipu tara langso long mirjeng acataya long karbi customary law finalization committee karbiang autonomous council apen legislative department atumpen patir piponsi ceremonial distribution of appointment notification ajamek pamanpon bangso along rong asar tumapan appointment notification alo CEM Dr. Tuliram Rong hang hin pen pajerpon bangso amelong CEM Dr. Tuliram Rong hang pen chenglok MP MLA EM MSS Anparta Karbianglong Principal Secretary Mukul Kumar Soikia Elvin Teron Dr. Dharam Singh Teron Rongasar Robasaratum Chetong Dunrinti Government of Assam hin pen ridak piponsi mena arona teng mate karbi customary law arona teng pen kang sa jeja kong chelongpo komarne kang hu kang hi komarne aphan apran armuder chechok chetheng CN chedola pen frek jam alam hoi sitame bangso customary law arona teng pen si rongasar mate Village Council atumpen insai pon unpo lapen kechok chia phan pulote phatek ke beng nang jia phan tame alang lituma hin pen atoi pi unpo sonsik constituency tinalong rong sarmate Village Council along ame phulapen members doana tuma phan tame bangso appointment notification alo pipon difu pen advention han se report malong news Tonte Frangsi pini nilhin pen nili along so nili rong men lo nilmen ke budho taro kondensi ke labang ke lombajong lo acha prangsi nili hin pen nantum media ahin phan nil hin chori ser kadom pajir lo kardom ta lo pini abang ke November pini ani kiani ke mi ason sin tum rong asar ro basar ote kador we karbiang long adang pian same ni tum ninga rong pik kan pini athe nil tum labang so rong asar phako bedame do rong sengdet rong asar do labaso bisar kindar pecheng lok itum claim medam nimrokom jutang jubat antame tum customary antame tum ke claim pon bom sami angbong pinan itum han bidi sore kapen abijok lapen proper itum guideline mate itum justice labang so allo aron teng government pen gibi itu aron teng menge thikpon thekthret ajoni itum bisar same so bisar tame pinan ke chun che son chido kichun gido same aron teng pen choklim pithe angkang kithe giding cheng lok Mane nimrokom menjeng lok semi labang so mane hok tip abang ke pindi pen abang mage besar an semi hok tip yok semi pon idini bo nelo pindi law and order semi ba kanun aron semi ba itu karbi tum jutang aron semi labang so pini rong sarong sekang sai pro tabang bangke pini pen bangke thir tip pen sing sar polong po labang so kang sai bangke itum rong sar pen jeng lok kadok be semi dabak so bangke itum ningarong bangke phon lo kang sai long pop ke labang soja kong long ke pini itong ching hon Dr. Tuam long hang CM alang ke do ahut labang so paduk pen kote tim kar beng long pen jeng lok MP milen jeng lok pen rong sar besar pen jeng lok labang so chirap chitu pen stame itum long sar same ko ani tum memorandum ke pi pen CM han chunung ri pen CM son thot sang thaksi CM damin itum alam ke kroi karju pen methang jutang dubat ke reng nangji po jang ni balang ka ching hon jeni pen alang le CM khibom hut pin de bang so Kote Karbiang Long en Silvan Chenglok West East West Karbiang Long apan semela rong sar pan semela hin pen ni tuman kang hon kajen so ba Karbia khai mu bun reng dok ni pen Chenglok etum customary seme labang so kang sai aja kong padu nang polang hi CM kibom hot seme lang tum alang hin nang pen kang hon pen jene alang do tip ajo ni pen ni tuman labang so kang sai ya kong nang palong thek palam pan ni tum kadok we rong sar West East West ahin pen seme tum kadok we lang ni pan suri kadom churupon padu pen kiwang ye lang seme lang pan itum churupon mane chunirpon thu je kiwang ye lang seme itum rong asar kiktem kidam yamang an seme lang hin nirpan nang pachok ponji lapen lang tui kechok chili lian seme lang tum nirpan paking pon pen itum rong asar me thir tip do tip pen kang sai pon thege seme lang hin pen itum han se claim pon thipon lapen kiwang ye seme lang
klaim ponji puntung ka do berong sa semi Yang long district council long that pen Mikilis district council plus hot bangke United Mikilis district council and North Kachel district la Sofia bangke 1954 aningkan pala so hot customary court mate village council la so katiar ji aja kong Karbi Anglong Autonomous Council aphan isi arondo la so teng pensi bangbong pensi nilitum non kedobom nilitum atim juga damtang ningkan ke thoma prang pen lo nilitum kabori bori pen nilitum Karbi Anglong Autonomous Council long EC resolution NC customary court mate village council laso kapichun je phane tum isia committee seng lo laso committee a report ateng pen nilitum ko session long report session long pe pass pen si chuperai si gono phan lo PC gono pen nilitum phan esen nang PC approval nang PC notification langdet pen aphi Karbi Anglong la pen west Karbi Anglong pangrum pet pen suri ke thomra pharo troxikera ho arong asara tumhan pini customary court laso ka TRG aphan itum appointment letter pini piglo lasi ke bangjiar ni anke nitum Karbi Anglong Autonomous Council pen face wise je customary court kaching wa yadi malong hong pharla niltum Karbi Anglong Autonomous Council pen ke claim ponje phane tum bori ponpo laso phie bangke village development council hola bangke development apart do kaching thura mo sayang denge claim ponji isi a council banglo laso bangke bisar kidar kechok che phan pangri pangdon kechok che umbanjong sipine do kok pulongte Karbi to nimro komateng pen kur hijan ke tumke chupangri rongle la sonjong si mane ke do kok pulongte jonghui pen chenglok la lo pulongte village koda tumsi la ke bisar ke darpo rongat sora koda pen si kodom hudak unne pulongte district judicial district court do daksi bang po district court rong si yong si unne det pulongte hadak rayon e pulongte itu mangke judicial court pipe nitu mangke direct high court kalite supreme court si itu ko la so bangke pithuji lasi village court kiun ana hormuke village court claim po perai po la sofia dak rayon e pulongte district court do Karbi Anglong Autonomous Council long hodak si choperai pon po sir ini ko sara long kana bainong ko ang people nila non ako ke pipela la si mo finitum chingwai pon mom pola bangke non ako ke avelang mo phi bangela court pe na bheral non la jita arona teng Pereni phaing kora hiniarni Bokajan Civil Health Center along District Health Society atumpian patir piponsi tibia ke so puthak cherok to me ke patapon tibia ke so ke phere me melapen labangso ke so jok apran ke damdang atumta dopiglo laswa ke so non puta ham phang along dolapen rongara atum ke doktor atumalong an pate bokpen ke so chelangle chechagare titi aphai bat piktanglo bonta tibia ke so ke non ke medet unlo tibia ke so ke medet ja pham doktor atum selang unlo lasila so ke so puthak rada phan cherok to me pamanpon labangso jai megalong district TB officer Dr. Sanjeev Phangcho District Child Development Officer Dr. Danadhan Gogoi pen chenglok atumta chetongdun laso amealong amat tibia ke so kelong atuma pham dowai sitame pajerpon hanjang laso pen Rajib Sorong pi report Malong News Nijang Karbi Anglong long isia towar alamo kutia tangka pen kaselama towar ningkan isita awe pin pen sihenolap labangso towar lake jowai narteng khanduli pen bothar langsoan celeng thora towar labangso towar phan kedam tang phai kunia cheklo ningkan surihini raing korai si ML Rupsing Teron hin pen silong e somponlo lapen atowar ta selamponlo bonta atowar ningkan isi pleng pleakosi henola pusi cherok torat tumpen lamte cepak langpon laswa towar ke kiong dung arab tum ka celeng towar pinak laswa jok lochar lia somaratum kisu kiun e kachepona tuma phan jasimet akisung nang manlo lasilasok kebak towar prabjin pen nang silam pinanji pusi rada tumpen Karbi Anglong Autonomous Council ACM Dr. Tuliram Rong Hangaphan kachuning riperopon
hamran pen responding ki report Malong News tum la bang sot to wal ke non la alwi ke thak pusila pukeng ang cholo sta alwi ke na jang lo pulte bari kha pulte la ke lang teng so lo keng phodon don la pen ke dam ke wang da siksak pik hang yang lo la pen ke so ken e che pon pusala so to wal ka to ra yo ni siksak ra pik pik lo la pen nil tum them long lo la hal long na thok chom chom lo ku sak ku pia phalo ne chini ni da lo la so lang bung ke te phalo ne Monte decoration panel la banil tu chini ke dal. Amat wrong. La sodak boy tlang sopen hamren kacho hiladi medical pono kisuken ip pono jat pono sadil tum sung ik biglo la sodak a wrong ke puriya tum anabang ke. Tum dipu ke dai informasi la media person tum pen cetong thulok alam the bangke la enisia tuar lo nilita pu lincika pen dai polo abi si tuar henu topik hapu bang. La si pu la boy thalang su dong de la hongkram dong pet po direct ha hujai leng pet po puisi mathalo la si enege ning tung te alam kapasilur nang nak komani athon purichi to manga ning nang oi sta ni nang kok piti alam the bang alang tum ke aniwang si do de sang se media person ka aniwang si ke do ke dam pinak la si pen political organization tum ta strongly political ke claim tum ke aniwang si ke do ke dam ta si condition bang ke che theklong lo je enisia tuar Ladak bangke kabunai tang etlo pubang ningkan si dolang setan nono bangke ke wak ekdom gari solai no pin kanyang lo uto lo pen la elto mukha ke dang plia gari ta solai no dak lo la si la sot teng pulote tum national government fan ninge che the thai bang abeder lo la si nili chuning ri ye bangke la bangso government jong si mesen rat peru rigi pulote prabjin pen la tuar bangke bonai pisi ke me kali pulote ituma karbiara ta kisung bangke mentu ne pen da jokona delo the kipu ke hamren district pusikipu west karbi anglong district pusikipu sitame ladak bangke hamren ke wangya phan bangke penang karbi anglong adang amuni tum same kijui ke wang penel lobson na thaklong long la si dak bangke dak local mle do la pen local mc ta bang hini do sa pinianian ta la sotwar bang mesen mane dunlong lelang hamren arara bang la si ningduk meme alam thegela lo asila gari ke be katumanta ningrijo son si thaklong lo asi nilhin pen akaprek ki pudam ujalam ve sta jasemet la tuar bangke hamren arar phan kanghon kangjin sudu pulotang te bonai pi sera kason te labang ning theklongi lalu nilhin pen pachini bangke Sono dal tum ka chitong hamren ke bang ke. Tuar ke puelo dam nulu Nam no. Kona no pile ino na tum na. hongkram Ong kram. Kona sorla. hamran Hamren. Ka tobar ke na tum chitong teng te no pik welo bo. henopik lo Non kreng kun kreng dang bang ke thang de thik da de bo ke bang. digdar de seta emergency ke so ke chipona son ke henopin lo Na lu tum kona pensi bang ni. Nili tuma hathoi pe. Athoi pen. Kona sigi dami pulo. Hai dong ni tuma em dong đã lăng tu. Lang tui. Na lu tum la bang so hamren ke bang ko sono na lu tum tuar ke mesen ma theklong ma de hino dak si theklong lo. Nó đắc sẽ tịch long sẽ đi bù quang sĩ kẻ thắt run thì thầm nó Sono tu chi tha be chi thami ma. thì thầm ní thì sẽ đó Lang vi. thì rep em môi cái sự Kemenai pen Kemenai abirta APSC mate Assam Public Service Commission Combined Competitive Exam asatlang ang thek lang tang no laswalong Assam along rialong ong dungari soy jangatum chipaundun labangso APSC asatlang henlo Assam along kisung nai ke the nai lapen kang tui nai asatlang iglo labangso asatlang along bangner kep karbiari soy jangatum ta chipaundun si apia pola pen karbia khep han nong mewan laswang bong pen ACS bang ki thom chipalong dun no Arnika Lekthepi Manas Prutim Bongjang Lapen Rangbamon Teron Lasonsi APS along Arup Jyoti Teron Chepalong Dunlo Lasonsi DTO Awareng Rubmili Terangpi Inspector of Tax Debendupol Rongpi Video Awareng Debenga Chayan Tumong Sanju Teron Langne Atumsi Chepalong Ponno Lasialang litum kacepaduk ik thek lapen aning kiding ajok pini arni ahem sia tumapan pen ke isia pantan nong mewan pino News Text Report, Malong News. Prabjin penser kungri pipu isi karbiala marjan radatum langlong dapo. Klang dapo,
klang dapo ser kungri pi puisia kimi karbi alamarjan radatum theglong igdapo labang so alamarjan ke nili film production atum pensi sonse ponlo nili film production atum kedamtang aporta ovi kimi puisi alamarjan sonse ponlo lapen nili film production atum rangsina sar ponong estame longdunlo lasonsi penangan arni pen alang litum ser kungri pipu alamarjan mohor nepsi freni phaing kora hini arni anke arjan ke nepatang ponlo labang so alamarjan along Jameson Crow Dilip Ingti Nirula Phangchopi pen chenglok tumsi ceparjan ponpo ser kungri alam arjan atomo kabonda pon lake Philip Tiso la pendorde phophe kacharabdon ke tung e longkamar MEC Pobitro rong piatum henno neli pen amer sonterang report Malong News nang limen chitan igima nilimen ke Moses Phangcho ante nale tum production namen chitan po diktate nilitum ke nili film production Halo nili tuma production amen ke nale tum don ka shooting pon bom video movie amen than pon diktate a movie amen ke la lo ser kungri pi pu atumo sabso than pon diktate atumo bang ke lalo sining pen e longli e purity e jitu hako hut jangrisu la pen e ser kungri pi koson si la so purity long ke wang la pen lang nang ka chingluma e mate koson si la so jangrisu pen ser kungri pi ga chitong ma la so atumo si nil tuma sabu hako mate aprang atumo si nil tuma sabu la so film long ken po labang so movie cheng pon bom no ma mante ke jutuma mate ko son lo Pini nilitum la sonsi ke mene ke piju da son lo la pen nilitum la so a movie bangke mate la so alam kanar jan bangke December chi close nilitum release ponji acha acha sir kungri pi pu movie shooting pon bom lo la se nile bolong kubuson pen sinal tum ke claim pon lo dani tum me thang se charge pon ma mate ku mane nang lang tum phan nang karchak don bang dolo la nilitum long nang karchak dun abangke la pulo la so movie long mate la nili film production pen ki claim pon bom la ser kungri pi bu alam kanar jan ki claim pon bom nang karchak dun tum la lo aprang si ke nilitum producer chinghon tuwe lai kamar la pen ilitum nilip long MEC la pen ilitum nilip long ke the ki ding tum si la salam kanar jan long nang chirap nang chitodun lo la sinilitum pini la salam kanar jan mate ka shooting pon mate ka bonda pon ke pi juda son lo la sinitum ningarong la sikewang jilangar ni anta anso se nilibarat ke the ki ding tum nang ka chirap dunji la nili film production long nang ka chirap dunji phasa ko puthot chuningri pon thulo la pen nang chirap dun pusi nilitum ning the pon lo laban solam kan arjano ke chapar jano tum phan actor actress la pen program la pen ke script pitok ta ho director ta ho mama laban solam nal tum mama than pon iktate la so long ke chapar jan pon mate script mate director ke la pen lo director ke nililo Moses Phangcho la pen script ke Philip Tiso la pen la so long ke chapar jan pon abang phi tum ga men ke James Crow la pen Nirula Phangchopi la pen Dilu Inti la tum hello la pen Sarpi Sarbura la pen la Philip Tiso pendang lok ne Dilip Teron la hai tum si Sarpi Sarbura ro la pen Kaveri Phangchopi tum si penila so alam kanar jan lo arul mate Sarpi Sarbura atum ka chapar jan pa atum ka lang litum hello labang solam kan arjana tum along prek rangsen asal pulong award along che baidun ji aphan to chi sigma mate ku pike sona yalo na tum la so alam kanar jan ke la pui hello nilitum or kar bianglong rangsina sar pu film award pu chi patete do nilitum la so film along la so alam kanar jan nilitum la so rangsina sar pu award along ke chepete dun ji phansi nilitum bonda ponlo la pen nilitum kar bianglong kang long ta la so alam kanar jan paklang ponji na tum nili film production hoi kumata tum long si se angsong ke cherab dun lo nilitum ke kachera abduna bank la lo KFS mane Karbi Film Society along sinilitum ladak nili film production mate regional committee tum galang litum pensi alang litum arolo kasi alang litum long sin nilitum cherab dun non ma central committee long kuma si president secretary de bom lo president secretary la lo president ke Dilip be la pen Bikham Hajon batapu la pen secretary ke Mor Singh Rongpi alang li han lo to chero lo amlong apam kram sarong arada tum sorkar aphan ka chuning riamu nang pitha puga chuning ripon nijang kar bianglong amlong apam kram sarong
aliralon ke dupik arong arong dupik mate plangpik putapumi plangpik mate dupik putaputumi labangso habaralong arlong sangti cek tereng pen cenglok ason mintanang ne bonta labangso arong arartum mesen atau warawe mesen se kecelang ahemebe la sialang litum ki dupik ang theke la iglo labangso ke papi huparartum chongdat chutilo ademabe sorkar pen akerap non puta le pameme la sila bangso arong aradapan sorkar atum nangrap nangji pusi radatum kachuningi pedopon hamran pen rusoming ki report Malong News. Nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.